Yo no quería hijos. No quiero hijos. Pero ¿cómo voy a traer un hijo a esto si yo estoy, que no estoy según el día? ¿Cómo tener esos ojos ahí mirándome para siempre? ¡Ah! No podría, no podría. Supongo que si te pasa, si lo decides, al final te acostumbras, como todo. Pero, coño, ¿qué cojones? Que yo no quiero hijos, ni perros, ni gatos, coño. Plantas, sí. Pero porque a vosotras me acostumbré desde hace tiempo, porque no pensaba en seres vivos. Todo el mundo sabe que sois seres vivos, pero nadie lo tiene muy en cuenta. No lo entiendo. Con lo bonitas que sois. Nadie lo tiene muy en cuenta. Si no, no habría tanto vegetariano mirando a los carnívoros. Como si fuéramos asesinos. A veces el cuerpito solo me pide un buen solomillo gordo y rojo para poder seguir viva. Está en la naturaleza. La naturaleza es así. Cruda. El otro día estaba viendo un documental de animales. Estaba muy triste. Y cuando estoy muy triste solo veo documentales de animales o de esos de cazadores de nazis que ponen todo el puto rato en la 2. Primero aparecía un león. Hermoso, con sus pelos. Caminaba solo. Me encanta eso del león. Que quieto es pesado. Pero en movimiento es liviano. Después aparecía una cebra. Después aparecía una cebra hermosa, con sus rayas blancas y sus rayas negras. Me encanta eso de las cebras, porque son todas como de niños, como dibujadas. La voz del narrador se ponía cada vez más grave. Parecía que algo malo venía. Se veía el león, la cebra, el león, la cebra, el león, la cebra, el león, la cebra. Y una musiquita así en plan tiburón. De repente, el león salta sobre una de las cebras, lo muerde del cuello, la destroza. ¡Ah! ¡Ah! Se ve la sangre roja entre las rayas blancas y las rayas negras. La cebra ya no se mueve. Está muerta. Está muerta. Está muerta. Ahora solo se mueve el león. La boca del león. ¡Sus garras! Un león comiendo a una cebra. Eso es la naturaleza. ¡Eso es la naturaleza! Joder.